Quetzal, gente de YouTube, aquí Jorge Gots en un nuevo video. Se acaba de ir la liga para Al Nassr. No, mentira, todavía falta liga, pero crónica de una muerte anunciada. Todo esto se veía venir. Se veía venir. El Al Nassr hoy empató contra el ABA en un partido en el que todo el mundo pensaba que el Al Nassr iba a golear. Y yo creo que esa mentalidad llegó hasta los jugadores. Porque jugaron con una confianza tremenda al principio. Dieron un bañito al ABA, pero después vino un bajón. Después del penalti vino un bajón. El gol de penalti del ABA. Un bajón de moral. Algo que yo pensaba que había superado el Al Nassr. Y al parecer no es así. Talisca marcó gol, Otavio marcó gol. Pero también Talisca perdonó muchos goles. Y también Cristiano perdonó muchos goles. Y también Talisca le negó muchos goles a Cristiano y muchos pases a Cristiano, así como sus compañeros. Pero Cristiano también tuvo muchas ocasiones en las que podía marcar y no lo hizo. Pero tú, ¿qué le vas a exigir al bicho? ¿Tú qué le vas a exigir a Cristiano? ¿Cuántos goles lleva Cristiano Ronaldo con el Al Nassr esta temporada? ¿18 goles en 16 partidos? ¿Que te mete 1.5 gol por partido? Sí. ¿Que te hace goles todos los partidos? Sí. Pero si tú vas a depender todos los partidos de que Cristiano Ronaldo te marque goles, te vas al carajo, en serio. Porque los jugadores, como Cristiano Ronaldo, que son únicos, están en el Olimpo, también pueden tener días como los de hoy, en los que falla. Entonces, el partido en donde uno espera de que la rompa toda, Talisca al 100%, marque más goles al 100%, Brozovic, todos los que están en la cancha, Mané, que de hecho Mané se echó un partido electrizante, un gran partido, ¿vale? Pero no fue suficiente porque quedaron empatados. Hoy el Al Nassr empata y yo creo que la liga se complica mucho porque el Ittihad y el Al Hilal van a aprovechar al 100%. De hecho, el Al Hilal va... O sea, el Al Hilal con esto queda aquí de segundo. El Ittihad, ¿cuándo juega? Ittihad juega hoy a la 1 contra el Al Ali. O sea, esto le puede dar un respiro al Al Nassr. Si gana el Al Ali al Ittihad, que lo dudo. Que el Ittihad es el mejor equipo de Arabia ahora mismo. Y el Al Hilal mañana contra este equipo, el Hot Dog Club, ¿vale? Al Hilal contra este equipo, no creo que pierda. Tienen que perder ambos y el Al Tawon este está ganando todos los partidos y va de primero. Hoy el Al Nassr tenía que ganar. Es que no había de otra. Empatar no, el empate no sirve para un carajo. Tenía que ganar, ¿vale? Ganar todo, hay que ganar todo. ¿Qué pasó? Que empatan. No puedes empatar. Y empataron, ¿vale? A ver, Cristiano 7.5, Mané 8.8, Talisca 8.2, Otavio 8.2, Brozovic 7.7, Ganan 8.0, Lahami 7.1, Nawaf 7.2, Laporte 7.0 y Telles 8.2. Entonces, cualquiera dice por aquí, Talisca mejor de partido, tal, sí, Talisca me gusta porque está metiendo gol todos los partidos. Pero ¿qué pasa? Si tú tienes a Cristiano Ronaldo en la cancha, si tú tienes al bicho en la cancha, vas a marcar goles. ¿Por qué? Porque hay, por ejemplo, secuencias, tú ves repeticiones y Talisca está marcado únicamente por un jugador. Cuando enfocas a Cristiano está marcado por 3 jugadores, porque él siempre está rodeado de jugadores. Entonces Talisca tiene que aprovechar esa ventaja. La aprovechó hoy con un gol, pero tuvo más ocasiones en que debió aprovechar. Y es que tiene que ser así. Tú ves la secuencia, ves los highlights del partido y siempre ves a Cristiano Ronaldo con 3 encima. Siempre. Talisca con 1. Si Talisca no aprovecha eso al 100%, pasa lo que pasa. No estoy criticando a Talisca, está marcando goles en los partidos, lo está haciendo muy bien, me refiero. No solamente a Talisca, Mané. Mané tuvo 2 ocasiones en donde racito y a las manos del portero. Me extraña de Mané, métala duro, cruzado o para el ángulo. Arbitraje hoy terrible, ese árbitro una porquería de árbitro, o sea, una vergüenza. Le perdonó 2 penaltis al rival. 2. Y le pitó un penalti inmediato al rival, a favor. Qué increíble, o sea, yo no entiendo un carajo. Pero bueno, es lo que hay. Al Nassr, hoy, vergüenza, en serio. Aquí pone TCR que los fans del Al Nassr estaban cantando Ronaldo, Ronaldo para motivarlo. Claro, Cristiano Ronaldo hoy estaba fallando. Tuvo mucha mala suerte hoy, muchísima. Que él puede equivocarse, ¿saben por qué? Él tiene permiso de equivocarse hoy. Él tiene permiso de fallar hoy, ¿saben por qué? Porque él es el máximo goleador de la Liga Saudí en este momento. Y el máximo asistidor. Entonces, como les dije anteriormente, hoy tenía que Talisca, Mané, tal y tal, dar la cara por el equipo. Y no la dieron. Cristiano todos los partidos no puede salvarles el culo, en serio. Y fíjate, hoy Castro siento que la cagó. Castro al minuto... Vamos a verificar. ¿Dónde están los cambios? Al 80 sacó a Brozovic
y sacó a Mané, metió a Fofana y metió a Garif. Para mí esto fue un error fatal. ¿Por qué? Porque Garif, a pesar de que me cae bien, de que a veces sirve, él es un revulsivo para cuando tú vas ganando, no cuando vas, ganando con más ventaja, me refiero. Y no puedes sacar a Brozovic, que de hecho se fue emputado. Brozovic se fue con muchísima rabia de la cancha. Se fue con mucha rabia de la cancha Brozovic, porque lo cambiaron. Y a partir de ahí se le fue el partido de las manos al Al-Nassr y siento que Fofana no hizo lo que debía hacer. Y era mantener controlado el medio campo. Y Garif, la poca intervención que tuvo fue regalar balones. A eso me refiero. Entonces fueron dos cambios muy desacertados por parte, poco acertados por parte de Luis Castro. Pero muy malos cambios, no debieron suceder. No me saques a Brozovic ganando 2-1, sabiendo de que la liga está en juego. Para mí Castro falló. Falló gravemente, el técnico que siempre defiendo y falló. No saques a Brozovic. No lo saca a Talisca. A pesar de que tiene gol, sácalo. Mete a otro jugador. Mete al del afro, el que dispara hacia el cielo. Mete a ese. Se me olvida el nombre. ¿Cómo se llama? Vamos a buscar el que les quiero decir yo. Mete a... ¿Dónde está el banquillo? ¿No sale el banquillo aquí? ¿Banquillo? Ah, ya. Por aquí está. Mete a Sami. Puedes meter a Sami o puedes meter a... No, es que lo apartó del grupo. Mete a Iman. Mete a Iman y mete a Sami. A esos dos mételos. Para sostener más el balón. Pero Fofana y Garif siento que son dos jugadores que pierden muchísimos balones cuando no se deberían perder. Eso es lo que yo pienso. Pero bueno, al carajo. Hoy había que ganar. La victoria de hoy era importantísima para uno decir, ya está el Al-Nassr peleando por la liga ahora sí. Arriba. Y empató. Al carajo, en serio. Cristiano debe estar molesto. Un saludo, gente, de Jorge Gods. No olviden suscribirse al canal y darle a me gusta al video. Y los invito, gente, a Pro Jersey Shop para que compren camisetas de fútbol. Ya están todas las últimas camisetas de fútbol. La del Real Madrid, la del Barça, están todas, ¿vale? Aquí entran a Pro Jersey y ya está la de Cristiano Ronaldo, por supuesto. Y la del Celtic, que está la del Celtic, pues la que nos importa es la de CR7 del Al-Nassr, mi gente. La de CR7 ya está disponible. Ya saben que en los comentarios, en el comentario fijado, les dejo el link para que entren con el link. Y cuando entren al link, ustedes lo que tienen que hacer es lo siguiente. Meten mi código JorgeGods y tendrán un 10% de descuento. Ya está la camiseta del bicho, la nueva, que está divina, hermosa, preciosa, Nike. Entran a Pro Jersey, buscan, que es muy fácil, nada más tienen que entrar a la página principal, así como acabo de hacer yo. Bajan un poquito, ahí está la del Madrid, la del Barça, todo eso, y aquí abajo está la del Al-Nassr, ¿vale? Entran a la del Al-Nassr, la añaden al carrito, la que quieran, XL, SM, lo que quieran. Y cuando hacen eso, pues meten mi código, cuando vayan a comprarla, meten mi código Jorge, G-H-O-S-T, Jorge Goats, y tendrán un 10% de descuento. Ya saben que les dejo en la descripción y los comentarios, en el comentario fijado les dejo el link. Entran por medio de ese link, meten mi código Jorge Goats cuando vayan a comprar, ¿vale? Se lo recomiendo muchísimo, gente. Me apoyan a mí, apoyan al canal, y ustedes tienen la camiseta última de CR7 del Al-Nassr, que está bonito, y vamos a esperar las otras que también salgan, ¿vale? Por lo pronto ahí está. Y bueno, y los que somos fan del Madrid también, pues también pueden comprar la del Madrid, que también está por ahí, ¿vale? La del Madrid también está espectacular, la del Real Madrid, aquí está. La de visitante, la de, bueno, están todas. La del Barça también, los que son del Barça, los Messi Lovers y todo eso, pueden también comprar sus camisetas. Ahí les dejo recomendadito, gente. La calidad buenísima, los Messi Lovers con la de Messi, ahí está. También la de Karim Benzema, Al Ittihad. La de Kylian, pero esta no, porque se viene para el Madrid, tranquilos. Y bueno, ya saben, gente, también pueden comprar zapatos, todo. Y están pendientes, gente. Un abracito.